L'homme, puisque le poil d'argent pointe ma barbe noire, dans l'ombre je m'assis enfin et je veux boire, à la fontaine fraîche enfin les bleus roseaux, puisque le rouet sourd et les mains se fuseaux, ne bourdonneront pas sur mon seuil habité, ouvert au crépuscule en face de l'été, et que nul geste doux et nulle main fidèle n'effeuillera sur mon tombeau l'humble asphodèle, où la lyre noire dont s'enlace le cipe, puisqu'aucun doigt de femme au trou de ma tunique ne recoudra le fil habile et diligent, avec les ciseaux d'or ou l'aiguille d'argent, et puisque pour la nuit ma lampe sera vide, le sablier muet et sèche le clepsydre, je veux m'asseoir dans l'ombre en face de la mer, et suspendre à l'autel, hélas, le glaive clair dont jadis j'ai conduit, autant sous la cuirasse que sangle au torse nu, dur cuir qui le lasse. Pasteur ensanglanté, le troupeau est vivant. Tu connus le cri clair de Victoire au vent, qui, la semelle rouge et les ailes farouches, soufflaient au clairon d'or l'enflure de leur bouche, et dont les pieds pesaient aux paupières fermées. Et là du vin tumulte et des fuites d'armées, des bannières gonflant leurs plis sur le ciel noir, des réveils à l'aurore et des haltes au soir, de l'orgueil des vaillants et de la peur des lâches, et des faisceaux sans le profil de la hache. Je suis venu m'asseoir auprès de la fontaine, d'où j'entends résonner dans les blés de la plaine la flûte de bois peint et fondereau et vert, la grève qui là-bas se courbe de la mer, grondée dans le ciel rose où s'argente la lune, la conque des tritons accroupis sur la dune. Le satyre. Homme, j'entends ta plainte, écoute aussi la mienne. Vois, j'ai reçu des mains de la tritonienne la flûte merveilleuse et le tir sans chanter. La grappe de l'automne et les roses d'été ont mélangé leur phare au bistre de mes joues. Le pampre rouge et vert à mes cornes se noue. Le désir du baiser fuit ma bouche lipue. En moi le dieu qui rit devient un bouquet qui pue, et ma bouche s'ébrèche en mon rire sédente. L'abeille qui bourdonne dans la ruche vivante. Si j'approche, mes pics à son aiguillon d'or. La poursuite m'essouffle, la halte m'endort. Le liard m'entrave et la branche m'écarte. L'arc se rond dans ma main sans que la flèche parte. Et le tir se brandit, se brise à mon poing là. L'écho qui m'appelait ricane sur mes pas. La dryade s'échappe et la nymphe s'esquive. Le ruisseau vif me raille au rire de l'eau vive, et les oiseaux moqueurs se posent sur mes cornes, et ma flûte s'enrouille siffle des airs mornes, car si les trous sont bouchés, sa tige se fend. Mes deux mains, à tâtons, ne prennent que le vent. Presque aveugle, mes bras, hélas, ne sont plus faits pour étreindre la nymphe au creux des roseaux frais, dormant dans l'eau qui passe ou nue au soleil tiède. Là, je viens. Le soir tombe et je m'assieds. Je cède, mon tir c'est plus ardent et ma flûte plus glie. Laisse-moi la suspendre en l'ombre, fatigué, près de ton glaive d'or qui reste dans la gaine. Laisse-moi boire l'eau de ta douce fontaine, et marchant vers la mer où les tritons divins, qui n'ont jamais connu les viandes et les vins, sur la grève où j'ai mis le flot intarissable, gonflent leur conque d'or ou dorment sur le sable. Le triton. Homme à la barbe grise et toi, faune aux poils gris, pourquoi donc troublez-vous mon sommeil? Ai-je pris
une grappe à ta vigne, un fruit à ton verger. Pourquoi de son repos venez-vous déranger le vieux triton qui dort et que l'âge ankylose, couché près de la mer parmi le sable rose? Laissez-moi, d'autres sont, hélas, ce que nous fûmes, torse nus imbriqués d'écailles et d'écume, bras musculeux au centre de l'eau qui déferle, la branche de corail et la goutte en perle. Jeune comme eux, parmi les grands flots forcenés, j'ai cabré le seau vif des dauphins talonnés, et des algues j'ai fait de longs fouets et des reines, et sur la lame j'ai poursuivi les sirènes, émergeant mi-corps, poissonneuse et nue. Mais la vieille souci pour elle est venue, sournoise qu'elle guette, ou brusque qu'elle assaille. Les sourires se clouent, la croupe s'écaille, la blanche chair sale aux morsures du vent, l'écume aux cheveux roumels des cheveux blancs. Tout meurt, l'homme chancelle et gît, le dieu trébuche, l'heure, abeille qui sort, rentre guêpe à la ruche. Le satyre s'endort et le triton s'accoude sur le sable où sa main soutient sa tête lourde. Une même marée et un même reflux emportent ceux qui sont vers ceux qui ne sont plus. Et le même destin qu'ils subissent délie le Dieu qui l'a créé de l'homme qui l'oublie. Le rire en pleurs sanglote et la voix se lamente. Mais la sirène morte et la vague vivante qui se gonfle en poitrine et s'échevèle en crin, et d'autres reverront les prestiges marins. Car maintenant j'écoute encore sur le rivage sa voix âpre et stridente en les halls du large, venir avec le vent et les parfums du soir. Et pour ne plus l'entendre, en mon vieux désespoir, qui m'a fixé perclus sur la grève déserte, dans ma conque au coltin de nacre rose et verte, je souffle éperdument pour étourdir en moi l'intérieur écho de l'éternelle voix.